Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng Übung vum Steffi iwwer d'Moiesroutine. Villmools Merci Steffi, där kennt déi Biller vläicht, déi sinn am Zousazmaterial vum Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch, Niveau A2. Maja, dann hu mer hei d'Biller an dann hu mer hei déi verschidden Aktivitéiten. An elo musse mer kucken, wat zesumme passt. Maja, wat hu mer dann do? Ech dusche mech, jo. Dat passt, géing ech soen. Dann, ech raséiere mech, géing ech hei esou kombinéieren. Ech doe mech un oder ech di mech un, dat ass dann hei. An dann, ech maachen d'Tëlee un. Sou. E bësse chaotesch. Wat hu mer hei? Ja, dat ass eng Dier. Dat ass hei. Ech spären d'Dier zou mat engem Schlëssel. An hei, jo, ech maachen d'Luucht aus, net d'Luucht, d'Luucht aus. Garage an en Auto. Ech fuere mam Auto fort. An hei, ech kämme mech. Do, ech kucke mech am Spigel. An hei, wat mécht en do? Do ass eng Fënster. Ech maachen d'Fënster op. Hei ass och kloer, dat ass en Duch. Hien dréchent sech, hien dréchent sech of, hien dréchent sech komplett of. Sech ofdréchnen. A wat hu mer nach? Nach just een. Ah, dat ass den Nummer eent hei. Ech stinn op. Ech stinn och esou. Lo kënne mer se och nach an déi richteg Reihenfolg setzen. Dat ass dann ech stinn op an dann ech maachen d'Fënster op. Dono hutt der e puer Optiounen he. Ah, ech géing lo mol soen ech dusche mech, ech raséiere mech. Da kënnt Dir Iech natierlech och fir d'éischt raséieren an dono duschen. An dann ech doe mech un, jo. An dann ech kämme mech, sou. Ah, wat hu mer dann? Oh, do hunn ech eppes vergiess. äh, ja, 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 ja. Ech dréchne mech of. Dat kënnt awer. Voilà. Fir d'éischt, ech dréchne mech of an dann ech raséiere mech. Ech kämme mech. Ah, nee, ech doe mech un. Ja, do huet en d'Kleeder schonn un. Ech doe mech un, ech kämme mech. An dann ech maachen d'Luucht aus. Nee, fir d'éischt nach, ech kucke mech am Spigel. Sou. Ech kucke mech am Spigel, ech maachen d'Luucht aus. Ech spären d'Dier zou. Ech fuere mam Auto fort. An ech maachen d'Tëlee un. Jo, ech weess elo net, ass dat erëm owes, wann en heem kënnt. Ma kucke mer mol, ob d'Biller bei den Text passen. D'Reihenfolleg gëtt hei net kontrolléiert. Genial, alles richteg. Also der kënnt zum Beispill och esou maachen an da verbessern an een erkennt do kee Feeler, dat ass egal. Voilà, dat ass dann d'Moiesroutine. An da soen ech dem Steffi villmools Merci, datt hatt eis déi Übung zur Verfügung gestallt huet. An dat war et schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech des Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.